Amen. Tuhan puji Tuhata, maredehi tasian buku ede nomor onom ayat sadaro ditulu. Puji Jehovah na sang ampun marmulia, hamusuke na parohan arigas naria, Di bagasan gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni to di parbadia, nama no palangi dohot tanoon. Biar mida Jehovah do permulaan ni habisuhon, maruli hapistaran na sumurung do sude akana mangulahoca, hok do barita nai rodi sa leleng-leleng na. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata bargogo na sohatu dosan, nabadia doho perdosa do yang gohami, alai diodingi hodo akana marhaposan jalan nama porus tuho, alani i rodo hami tuho, mangasahon asini roham, sayunang tulak hami siya jolom, akub ni ilehot di hami rohana girgir tu mangihon hatam, asa huboto hami mangulahon lomani roham, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Puji Tuhata marhite ede puji-pujian sian korina parari Kamis.
Tapuji Tuhata, marhite deta sian buku ede nomor 240 walu, ayat sada, ayat opat, dohot ayat walu. Epistel di minggu pa 20 dung Trinitatis Sadarion di enek do sian surat ni Apostel Yakobus bidu 5 ayat 12 rodi 10 walu tajahama marsori-soring anon di ayat parpudi manang ayat 10 walu rapita majahasa songono mahatani tuhata alai parjolo ni saluhuna alea kadongaku Unang hamu menolon-nolon, manang tu parlangitan, manang tu tanoon, manang tu panolonan na asik pe, alay hatamuna, olo, hotmai olo, dang, hotma dang, asa unang madabu hamu tu bagasan uhum. Molo adong di tonga-tonga muna na numaon na porso, martangiang maibana, luadong na marlas ni roha, maridi ma ibana. Molo adong na marsahi di hamu, di joma akka situan ni huriai, asa di tangyako ni bana, di dapol ma ibana doho miak marhite-hite goar ni Tuhani. Dungi panguluan ni tangiang aporsiaw nima na marsahiti, jala paheheon ni Tuhanima ibana, sesa manang dosana, molotung adong diulahon. Atong masitopotar dosa mahamu, doho masitangyangan, asa malu pamu, na margogo situtudo tangiang ni partigor, molo dihaburjuhon. Colmado si Elia, sabako dohot hita, gugudo ibana martangiang, unang jolo ro udan, jaladang ro udan ditanoi, 3 taon ono bulan lilingna. Dungi diulahi ma martangiang, jala dilehol langiti ma udan, dungi dipatubuhot tanoi ma parbuena, ima sahatna, martua do na tumangihon hatani di bata, na upeopsa jala na mangulahotsa. Amin. Tapuji Tuhata marhite ede puji-pujian sian korina Naomi.
Mari dehita lau memuji Tuhata, sian buku Ede nomor 100 ayat 1 dohot ayat 5. Hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus, di bagasan tiki nama cayarga, na dileho Tuhata dope tuhita di obason, macay tamado hita marningot, manolsoli, mangarimangi, mangarsakon, huhu mangido hasesaan ni sude akadogasat tanagudangi, tua dopan ni debata. Ale Tuhan rebata pargogo na sohatu dosan jala amanami, ujau hami dogo armu na badiai, alana tergogot hami marningot dosa nami, sai marasini roha mahomi dahamion, o Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata anak abejolma alani hami, namate jalana hehe sian namate, namanai tu benua gijang doho mangodihok kami, asiroham dihami, sai patok tong ma dihami roha hamaluyateo tuho, oto di parbadia pangapul di namarsa roha, pamalum masaluhu na bernit, binahen ni dosa nami, Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham, hodo parhitean ni nasa asini roha,
sai unang tulak kami, sai tangi memahami, ho ale de bata ama, anak doho tot di perbadia. Amen, baga-baga ni de bata taringot Tuhan sesaan niak kadosata. Dungi sai Roma hamu tuau, asa mardabu-dabu hita, nina Jehovah. Tung surarara dosa muna songon abit bunga dap-dap, botardo bahenokku songon itak, nak perara songon abit hasuba, gabe songon hapas domuse, hasanga pemadi debata nadi kijang. Amen. Tapuji Tuhata marhite ede puji-pujian, sian paduan suara narwastu. Mari hita lau memuji Tuhata, sian buku ede nomor 122, ayat sada dohot ayat 5.
Hai Huse oro ako sai pasian kangian roti kuiluko haburju odi mama konro ako luwai niho Nai tusuko tuju Jesus Pati ni tuhata nagabedala tungulu na baru di minggu ta sadarion. Ima patik palimahon, saat rodi patik pasapuluhon. Songonom mapati ni tuhata. Patik palimahon. Ikon pasanga pemudo na torasmu. Asa martua ho, jalaleleng mangolu. Ditano na nilehon ni Jehovah Dewatam tuho. Patik paonopon. Unang ho mamunu, patik papituhon. Unang ho mangalakup, patik pawaluhon. Una ko manako, patik pasiyahon. Una ko olo makatidakon hadana so tutu, maralohod donga jolma, patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni rongammu, dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni rongammu. Manang na poso na bawa, manang na poso na boru-boru, manang lubuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Ramangido hagogo mahita siya tuhata de bata. Ale Tuhan de bata, say pargugui mahami, mangulahon na hobar tupati mi. Amen. Tapuji tuhata marhite de puji-pujian, sian korama.
Mari dehita lau memuji Tuhata, sian buku ede nomor 120 ayat sada dohot ayat tulu. Alleluia Nasaroa menjalani damai. Topak Yesus tanpa syarat, tolong dirohat hari. Hai ibadah doa, kita doa wastai. Tuhan Yesus turun, dikasih senyata. Sai pasada oleh Tuhan akan aporseari. Asa masih aologan somona minatiki. Di bagasan asin kongan, di dobi nang idobi. Sai padonu akadongan, katutusin otami. Tuha tidak kemaha taha porsiau tai, songo na hina tidak kon didongata saha porsiau di pertibion, rak madok mahita. Au porsea di debata Jehovah, ido ama parguguna sohatu dosan, nama no palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabea si ator di perbadia adorak sohabubuhan, ido Tuhata, manaon na berni di panguhuman ni Silatus, namate terpajal lo ibana di hau pinor silang, jala tuat tu banuatoru dung ditanom, namula mangulu di hari patoluhon, namanai tu surgo, lahudul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pa imamulak sogo tu tanoon, mangu mihalak na mangulu dohot namate. Au porsea di todi perbadia, kala adong sada huria na badia, huria atau pandihala Kristen akada badia, doho dihasani dosa, doho dihatai na mandok, lak mangolu dosogot daging ni halak na umate, doho dihangoluan na sora sudah. Amin. Tapuji Tuhata marhite ede puji-pujian, sian PPGKP.
Tabigi matikti akan amasa di bagasan huriata di bagasan saminggon. Salum madihita salut namang inang. Damang dainang hurian itu hatta na inahulongan di bagasan Kristus Yesus. Tabi gema titing na masa di tonga-tonga ni huriata di bagasan sa mingguan. Naparjolo kebaktian lansia. Di hari Selasa tanggal 4 November 2025 pukul 10.05 WIB manang pukul 3 sore maringanan di gereja taon di patupa huriata do kebaktian lansia di pangido tudamang dainang hurian itu hatta sian sektor sada sahat rodi sektor 10 tolu asarap madohoti mahita di kebaktiani napaduahon seminar seksi pendidikan di hari Sabtu tanggal 8 November 2025 pukul 10.04 saat rodi pukul 10 lalu manang pukul 2 rodi pukul 6 sore maringanan di gereja taon di patupa huriata do seminar na bertajuk dampak negatif penggunaan gadget secara berlebihan dan cara mengatasinya bagi anak sekolah minggu dan remaja GKPI Padang Bulan. Pembicara manang narasumber Ibu Tirisanika Surbakti MTH. Penanggung jawab sian seksi pendidikan. Di pangido tuhita natoras asa tabuan ma danakta dinalaho madohoti seminar di tanggal naung ditotuhon. Napatuluhon persembahan bunga altar. Di minggu tasadarion di patupa sian sektor sadado persembahan bunga altar sona teida di meja altar na di jolo. Mula tema di ruas ni huriata sektor sada kita baitu hatta ma akar rezeki di nasida. Napaupaton berita ni parhepengota. Berita ni parhepengota boy ma taida manginang naung ni parade ni huriata di lembaran na dong di atas meja di jolo ni garejata. Napalimahon namakubasi manang majakon haroro ni ruas namar minggu di hari Minggu tanggal 9 November 2025 di parmingguon manogot sian sektor 5 dohot na posobulong ni huriata di parmingguon arian sian sektor 6 dohot na posobulong ni huriata di parmingguon botari sian sektor 7 dohot na posobulong ni huriata di parmingguon borngin sian sektor ualu dohot na posobulong ni huriata. Songonima titing na masa di tonga-tonga ni huriata di bagasan sa mingguon. Laho para di rohata hita dinamanangihon hata ni di bata maridima hita. Jesus Leon Adoram, Apis Taran, Pangan.
Ameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti. Ate-ate dohot pikirammu nabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita salhuna. Di damang doho dainang nahinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di mingguta sadarion na yung tabigi hatani Tuhata. Imana dienet sian Nehemia bidusada. Na dimulai sian ayat sada sahatu ayat 10 sada. Dohot sada ojahat didok. Di tangihot debatado tangiang ni naposona. Di tangihot debatado tangiang ni naposona. Sungunom mahata ni Tuhata didok disi rap mahita manangihosa. Oma akajamita sian si Nehemia, anak ni si Hakalia. Masa do di bulan si Pahasia pa 20 tahun tungon ahu di huta Susan di bagasan jabuni rajai. Jadi Roma si Hanani sada sian hahanggiku rap doho deba bawa si Juda gabe hupauso tunasida pangalaho ni halak Jahudi akan malua akan teba sian halak na terbuang dohot pangalaho ni Jerusalem. Dungi ninna nasida matuau pasi ni jolma akan tinggal sian halak na terbuang marperdangulan godang nasida diluati jala marhaurahon ainunga marbungbukon akaparek ni Jerusalem jala pitu harbangan nunga ditutung dohot api. Jadi duku bege baritai hudul maau laos tu matangis margudopong au pola nania leleng jala marpuasa, au dohot martangiang, diadopan ni bohi ni debata na di surgo. Nikuma, ia le Jehovah debata na di surgo. Hodo debata na tibul jala na sokal, na toktong marningot padan, dohot asini roha, tu halak na makaholong ibana, jala na mangaradoti akka tonana. Sai patinggil pinggolmu jala tonggor matam tumangihon tangiang ninaposomon. Na hutangyakon nuaeng diadopami borngi dohot arian mangodihon hala Israel akka naposomi. Hut au manopoti akka dosa ni hala Israel. Akan nahubayad dopako nang ahu nagpinopar ni damang nunga mardosa hami. Tung na marroha mago si tutu hami marparulao dopako ala sohuradoti hami tona atura dohotuhum akan natinohanommu tu si Musa naposom. Alai saingot mahata na tinonahammu tu si Musa naposom uju na nidokmu molo ditutun hamu mardosa paserakokku mahamu tutonga-tonga niya kabangso. Alai molo mulak rohamuna tuau jala diradoti dohot diulahon hamu akatonaku nang tuksura nau ngabolong hamu saat ro di ujung ni langit sai papungoku dohamu siani
jala mulak kamu buanokku, tu inganan naung hupilit, bahen inganan ni goarhu. Akka naposom do nasida, tongon jala bangsom, nauk pinaluami marhite-hite, hagogon godang, dohot marhite-hite, tanganmu nagogo sahalin. Iyale Tuhan, say patinggil mapinggolmu, tumangihon tangiang ninaposom, dohot tangiang ninaposom. Akka nalomoroha marhabiaran tuguarmu. Say manupak maho dilakkan ninaposom sadarihon. Asa jupang asini roha diau diadopan ni rajai. Ai si tahu anggur ni raja ido ahu. Ido sahat ni hatan itu hatta di bagasan Tikyon. Di damang doho dainang na hinaholongan di bagasan goarni tu hatta Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan Tikyon na yang disukutu joto hita sada sukucukun jala mungkin sukucukun ng hayata bigi jala ta alusi songonom madidok. Ditikisa di hari do hita gumogo rojo-jo manang martangiang tuadopan ni debata. Ditiki hasusado manang ditiki hita sonang. Raganuk do hita madok ditiki hita susah. Alani susah maha musude asa martangiak kamu terus. Daripada sonak kamu dan martangiak kamu. Ikut tapar hatobo de. Hasusah doho parsorion sasitongna ido sada tombol yang paling luar biasa meniadarkan bahkan paingoton bahkan manogu hita asaro jauh-jauh jala marsuara uhut martangiang tuadopan ni debata. Otik dula frekuensi ni pertangiang otta mulu di tonga-tongan ya kakesaksesan. Otik dura frekuensi ni pertangiang otta do na jojo tu tuadopan ni debata ketika ngului aman-aman saja. Alai hola tahop persorioni dak pola maul kita tangis. Dak pola maul kita hirana mangadungi. Dak pola maul kita mersinggang tuadopan ni debata di tonga-tonga ni akatiki mungkin masegajang. Jadi alani di bagasat Tikyon macayuli do hapeng adong parsorioni asai paing otok kita juju tuadopan ni debata. Alai nak besongoni do honok kudo unang lului parsorion di bagasan ngulung. Jala molo di suku kita sunari di bagasan abason. Hira-hira ise ma siat tonga-tongan hita na marminggon na suadong parsorion na suadong pergumulan na. Ama do dang adong hipal hita disi adong pergumulat. Jadi ro tuadopan ni debata na sinosoan ni parsorion dohot parukilon. Alai adong do musik kita jolmaon ro martangiang ro jojo tuadopan ni debata itu hanya sebagai kebiasaan doang. Dak pola dong be lapatan ni jujui asal ma dipenuhi asal ma di ulahun. Contohnya adong dohia sada pertangiangan di tonga-tonga ni huria gigapi don. Ada di gigapi melayani. Jadi memang ruas ni huriaon di sabunganon pola 17 kakado. Jebu do pertanyaangan no patali satao di jebu ni sahalak. Iba 17 kakado. Song sektor 2 maran waingon ate. Sampai dibayan sehari 2 minggu.
Asonak pola 3 hali, 2 hali, 4 hali sakeluarga. Pon sampai 4 hali. Jadi memang di tonga-tonga ni aka pertanyaan ni isada jabu ngato luhali hami pertanyaan tu jabon dak ya terida matai. Tang binoto menang nabuai pada saat ini. Lai songonima. Alai di pao na pao paton kubere kami ma amatai amat serapi doh pertanyaan las maroha puji Tuhan haleluya ningom Huroa, marhuroa majo iba ala inalisa sa situasi ni pakatayon ni amatay. Huroa mule manogot sa hatu harian, sa hatu botari, sa hatu lau pertanyaan ni, nga marjaji huroa inatay au pen mabetangiang pos maroham. Inna. Analisa mo natin. Jeduk saha ma di pertanyaan ni mardalam ma. Itu Roma parageda. Martangiang ma siap perjabu. Bain tanyang tapah turin natong. Tabugia suara ni inatay. Bikin doa kita pah inna. Baau pida mo songoni labok ni parupuan makatay tu amata. Naso binoto martangiang jongjong no may ibadah. Bikin doa kita. Anggo si hari-hari tong hey inna do kan. Hai songkai do tong kan. Mon bikin pah doa kita. Jongjong mamataon pelan-pelan jala martangi yang mahita itu tempat mana martangi yang mahita ini mana do imana mata yang naik ali Tuhan mau lihat tema ngabui hami pertanyaan jala hatam nunga hubigi hami di bagasan tikyon itu titi matang yang naik putus signal lobet tang boy be di pagajang ola nima ibe huruanga setong mati makapalhapali kan ido nga masigo ito be bakang namekel niya pertanyaan non ama supula gudang kan akhirna di paujung amatay ma tangyang na ido ibana ma nakipe nga hudok komma unang aw martangyang amen ini mana. Coba kita lihat itu apa motivasi dia bertanya. Bagabe istri na memang ngalusi tanyangi. Nakipe ngahudok koma unang aw martangyang. Masih benon istri na itu tangyang nai. Nang dong. Alai bamek kel masudia kana toropi pada saat jalan sinum-sinum. Alaya matai saya di bereng-bereng mau putih. Alai dong mulak udah koma, unapua bereng-bereng ngomong jago do tangyang miniku. Ujung-ujungnya itu persoalan niku. Alai natar kok komat jawab niku. Nah dua padohan nakip pandangani dicoba hita nang dikonfrontasikan hira-hira ahado motivasi ahado namano soy hita rojo-jo tu adopan ni debata. Oh niko jelas don. Jaina martanyangi dada holan si Paula. Martin Luther madok doa adalah napas orang percaya. Molo soho martangiang ngasobe hosani partodiommu tuarupan ni di bata. Alanido didokon tangyakon nani ulahommu jala ulahon natinangyakommu. Alai tabering madi bagasan terpukon anggo si Nehemia ro ibana jauh-jauh tu adopan ni debata ro ibana martangiang tu adopan ni debata ima didok di bagasa tikion ala nasinosoan ni parsorion ni bangsa Israel na tinggal di Jerusalem. Ala di pada saat ini masih kurang do bangsoi terbuang di harajaon ni Persia. Ala yang go pina tinggal di si. Mekon nakinnya pasi jala didok di bagasan tikion dung di bege si Jeremia si Nehemia
ima parsorion ni bangsoi ditaba museng Jerusalem nauksega parikna jala kaharbanganna nunga magor di bayan api. Betul-betul dipatuduhon si Nehemia dodison sada sikap na begitu luar biasa taringot tu parsorioni. Tidak parsorion ni mana pribadi, na diberengi mana do parsorion ni bangso na tinggal di Jerusalem. Na diberengi mana do situasi do keberadaan ni Jerusalem. Nunga maloha pariknya jala akapitu ni harbangan nape nunga maloha jala matutung jala masurbo inna. Alai hola di begeibana noni pitor tang tinggil do todina, tinggil do rohana, tinggil do pikiranna laho merespon do menanggapi i. Alai dada gabe sian jalan-jalan ni portibiot di baini mana laho menanggapi i. Alai didok di bagasatikion pitor marsak tangis jala hudul do si Nehemia laho jauh-jauh martangi yang tua dopan ni debatang jala idok ko ni mana keseriusan ni mana na jauh-jauh tua dopan ni debata pola do marpuaso ibana dia berpuasa menunjukkan keseriusan datang kepada Tuhan, menunjukkan keseriusan bahwa dia sedang bergumul tutonga-tonga ni bangsona manang dohot Jerusalem. Jadi patardo di bayar di son anggo si Jeremia si Nehemia rojo jauh tu debata martangi yang tua dopan ni debata sasitungna dangalani parsoron ni mana pribadi. Anggo ibana sasitunga sonang dong uluna di pembuangan. Ai karejo do ibana di istani rajai. Jala didok sita hui anggur ni rajai do ibana. Kita bulat tong secara status, secara ekonomi do dia dangok pergumulan di mana di sini. Alai dung di bege ibana masuk bangso itu parsorion, masuk huta Jerusalem tu bagasa parsorion. Tinggil do todini mana, tinggil do pikiran ni mana, tinggil pakilalan ni mana, rojo jauh tua dopan ni debata. Hira-hira buasa tangiang dohot namar tangiang perjulu di pangasahon si Nehemia laho menyelesaikan saluhurna akan masa di tonga-tonga ni bangsoi. Kenapa dia tidak berangkat untuk menyatakan hukum di situ? Masuk ke pengadilan, masuk ke sini, kira-kira gitu ya. Alai jauh-jauh ibana tua dopan ni debata. Buasa, alana dirajumi si Nehemia do, hola debata do naboi, mangalusi, dohot mangalehon jawaban, bahkan solusi, tutonga-tonga ni pergumulan, tutonga-tonga ni parsorion ni bangsoi, dohot huta Jerusalem. Ya haguguni na sida haroa mangalo Persia, dakan do. Hagugun na sida mangalo penjajah, dakan dong. Jadi alani do di hari kotoni mana di si roi bana memuji pasangapun do juju tua dupan ni di bata. Tabayak kemajo sampai tuluari bana tangis. Margudopongi rohana. Marpuaso ibana holan mangido alusian adopan ni debata tu parsorion ni bangsona baru na padua hobuasa ikut tangiang na pinatupan ni si Nehemia di tonga-tonga ni saluhutna nasugota di acara minggu pagi adong do si air ni ede na macai tabu jalagabi jawapan taringot tusi imasian ede judulna Yesus hanya sejauh doa alai tak pula sudi hujaha hata-hata nai songnom madidok Yesus tak pernah jauh darimu bila cobaan menggodai hatimu
Bila sengsara menimpa keadaanmu, ingat Yesus takkan pernah jauh darimu. Dia selalu peduli. Berserulah memanggil namanya. Berdoalah, dia akan segera menghampirimu. Percayalah, Yesus tak jauh darimu. Tabuh share kan? Jadi doa itu mendekatkan kita, mengakrabkan kita untuk berjumpa dan bersekutu dengan Tuhan di dalam Yesus Kristus. Sekali lagi, doa adalah membuat kita akrab, dekat, bersekutu bersama dengan Tuhan. Jadi berdoa itu sangat luar biasa. Makana ido na dipatupa si Nehemia. Jala di bagasa tikion johonot mau musik tuita ba ganum marsada-sada di bagasa tikion molo dangadong be parsorion ningolum. Bereng ma parsorion ni dongammu. Bereng ma parsorion ni akana humaliang. Bereng ma parsorion ni bangsoon di bagasan tikion. Bay may gabi dalan nama cai lapang diho asaroho jauh-jauh martangiang marsoba tuadopan ni. Mulut tabigi majun way nga kabarita siyan luar negeri taringot tu penderitaan ni halak Kristen. Na dipagosa-gosa. Bakit diikat na sida ono-mono palak. Iba'y ter di si majujungna. Iba'y may borngin na gabi obor. Asatorang ninna. Mulut habigino ni. Mulut habereng di YouTube. Hira-hira. Buy do pei. Manosoy hita. Ro juju tuarupan ni debata. Atau sama sekali kita abaikan. Tersoni mana yang posisi si Nehemia, mamereng bangsoy ipagosa-gosa, mamereng bangsoy di palilili. Halime jematan waingon ati utabo do cuek daripada tanggap ate. Hal yang gosi Nehemia dia betul-betul tanggap melihat penderitaan sesama, melihat penderitaan anggon waeng, jangan melihat penderitaan orang. Kita pun mau sengaja membuat penderitaan orang. Allah yang gosi Nehemia dah. Hatinya begitu tanggap, peduli, peka. Dan itu yang menjadi jalan bagi dia untuk datang berseru, berdoa kepada Tuhan. Baru namangi museng buasa ikut tangi yang parjolo di patupa si Nehemia mamereng saluhuna hamaolondo parsorion nama sa ditonga-tonga ni bangsoi. Ala memang hatan itu hatta madok di Yohanes 5 ayat 7 idok molo mia kamu di bagasanau jala hataki mia di bagasak kamu didok sai na jalo munado nasa na pinangido ni rohamuna. Di dalam doa itu ada kepastian. Dalam doa itu ada jawaban. Jadi namartang yang idak kolam mengungkapkan perasaan ini. Tapi itu adalah pengakuan iman bahwa Tuhan sungguh berkuasa atas itu semua. Alai di bagasa tikio di hamuna amanami dotina nami molo songoni di patupa si Nehemia di tonga-tonga ningoluna pola ibana marsinggang pola ibana jauh-jauh pola ibana di tonga-tonga ningoluna sampai tu matangis baga berpuasa lau mabuat ton parsorion ni bangsoi nagabe si sukunot tutuhita di bagasan tikion hira-hira do dalan si patu paon asa tangiang do jojo tai dia lusi Tuhani.
Ido na yang dipabuat tu hita. Ido na yang dipatolhas. Ido na yang dipaadar tu hita. Sian hatan itu hatta di bagasan tikion. Alani mangihuton turpukon adong do piga poin naik ko perlu diatusi jala di ulahon. Muluh diatusi dan ulahon tong orang anggunana. Alai ko diatusi jala di ulahon. Na perjolo didok di bagasa tikion iko tinggil rohata dohot hapor seauta mamerek sude akan masa di tonga-tonga ni portibion di tonga-tonga ni akka na humaliang tinggil PK ido ko perjolo mangulu deh. Jika kular rasa iba, bukan hanya simpati, tapi empati. Iku mengului. Ay go hita madok asiroha dah. Ladang pa benan na. Asiroha na alay nuruti berdalan. Asiroha. Alam mabiar nuaing tuaka hukum-hukum tertentu nabui mangabati kita. Alai didok di bagasa tikion, molo nunga tinggil rohata, tinggil hapor seota, tinggil pakirimota, mamerek saluhunai di bagasan tikion, raima dalan nalumapang perjolo asabu hita ro tuadupan ni debata. Ro jojo tuadupan ni debata. Jadi rohana jonok tu debata, pasti do ditangihon akka namasa di tonga-tonga ni saluna ala para siroha do Tuhani di bagasan Yesus Kristus. Jala tangiang na marharoroan sia roha na polin sia roha na tinggil ido di igil de batatu hita. Kabayak ko matangyang tasong tangyang niya matanakingan. Nung ngahudok mah, unang ngaw martangyang, amin ini mana. Kira-kira apa yang dapat dari situ? Ongdo. Baka kita pejodoh kita agak bermain-main tentang doa kita. Itiki martangyang begitu serius. Begitu martangyang, sahira nomor situ tuh hiam mak. Alay hula namin, baru nanya lusi do. Lau kudu menggagal hutang yang mulunga do koko amin amin sau mai hobar tu pangidua ni do tu sakap ni di batang idu tangiang jiuna komentari betang yang mi do ma amin nomor lapatan saut mai buhado nuai kita di bagasat tikion mulu rohita jauh-jauh, rohita martangiang tua dopan ni debata, hira-hira ahado na manosoi, dohot na mangojar hita, dohot na manosoi hita, roh martangiang tua dopan ni debata. Baru na padua homus yang didok dison, ikut ta parhatopot, habal gaon, hahuason dohot hagogon ni Tuhani di sadok gulmit ni nguluon. Jidak pula gajak tangyang ni si Nehemion. Pula ni mana do? Ia le Jehovah debatana di surgo, hodo debatana tumibul, jala na sokal na toktong merningot padan dohot asini roham tuaka na makaholongiho. Jepeki ditang yang dah kan? Tak pula gejang. Alai patar di si roha napulin, hapur seau napulin. Bahkan piga-piga tabereng di buku nabadiai, contohnya halak nama pitung na mangidu tu Tuhan Yesus. Tak pula gejang-gejak tang yang na. Dang na mangurayau, dang bui gejang. Silakan gejang. Alai perjolo roha mima, todi mima. Ale Yesus anak ni si Daud. Asima roham dia. Romaho. Ana perlu diho. Malu mau. Malu mana? Rohana pulinido
naik ko perlu tapangulu di bagasan tikion. Jadi tung disadari si Nehemia do bahwa holan debatado nasatia tu baga-bagana dohot padanna tuaka na hinaholonganna. Tuhan tidak pernah berdusta terhadap janjinya. Pernah itu. Tapi setiap janji Tuhan akan nyata di tonga-tonga ni bangsona. Aido kon si Nehemia tuarupan ni debata, jalaido hata ni debata. Molo diulahok kamu akan aso gabeak, molo diulahok kamu akan aso hasea, didok dison, pabaliok kumahamu siak kutamu naon. Pabaliok kumahamu siak Jerusalem. Alai molo olo hamu marhamu baon, molo olo hamu rotuau, idok sai papungok kudu hamu, jala pasadok kudu hamu. Ido nani igil ni si Nehemia. Jalai do neng dijo tu hita di bagasat tikion. Moli dokko dine natar surati molo martanya kamu dua do tolu halak di sido au inna Tuhani. Tamet todde. Alai sekapala di sape hita martangiang anggo swadong gorohan adenggan. Anggo swadong gorohan hibul. Dangaro ka perseaun napita dipastikan tangiang tepe tersangkut di mana-mana lah itu. Jalan apa dulu didok mano poti dosa marhamu baon. Menurut kita nuaeng panak koi pe martangi yang do. Panak kopi martangi yang do. Iya. Jelong ngau bak jupa ngau songoni. Kumaju tiba. Mau lihat hiem mah Tuhan amang bah ini mana bahasa orang iku ayat juga nek tidak kau tahu tertaku bahasa nak kadong aki lagi mana aku hamin akinin bertang yang gimana mau lihat hiem Tuhan ibu ini mana alawi akin ang gotol dini datung namak kuling taring itu si ay datung ditolo bini bata manako baru naik. Ayo lu kita sebata mertangi yang ale rohana saya marah rumah sedang tak sitong. Apalagi di halak batak. Ulu dua umar dame ale yang gerohakon. Sibul sido horisi. Dang nato roham deng gadis. Bek tu hatta di pangi dosa kita ikon adong hamu baun, adong pertobatan. Bahkan doa itu membuat kita semakin akrab, semakin dekat, dan semakin dapat menikmati setiap janji dan kemurahan Tuhan. Alanido rosi Nehemia, ale Tuhan, diberi kodo pangalakupon nami, diberi kodo pangalahon nami, diberi kodo kababayan nami, asiroham. Sesama. Asa tarjalu hita. Kaasi ni roha dohot pasu-pasu ni debata. Jala di sima hita di paingot asabui hita maniup akapadan ni debata dohot baga-baga ni debata di tonga-tonga ni nguluang. Dakya jalnai dakya margabus debata di padanna. Dakya margabus debata di aka jajina. Tapi selalu dinyatakan pada waktunya kepada setiap orang yang percaya. Hira-hira ketika mertangiang si Nehemia itu tiba kondisi terjadi, masih ada proses, masih ada pergumulan, masih ada perjuangan untuk itu. Baru na parpudihon di doktu hita di bagasan tikion, ima di tonga-tonga ni pangidoa ni, di tonga-tonga ni hita na jauh-jauh martangiang tu adopan ni debata di igildo siak kita. Ikon adong pabahenan. Idok kon nakingan tangiakon nani luahommu jala ulahon nati nangiakommu. Ya. Ego nang madok tema tanyangi mak. Toho rekot tanyangi do. Alai kon adong usak kita pabahenan. Kon usak kita tindakan ada action dari kita. Ido dipatupa si Nehemia. Ima di ujung ni tangiang nai idok si Nehemia ma tu tonga-tonga ni mana tuadopan ni debata
Ali Tuhan, patinggil ma si pariyommu. Tata manasida, dohot si malolongmu, manatap sa luhuna bangsomi, ay na posomdoy, ay bangsomdoy, ay na pinaluamdoy, marhite-hite gugum. Jala pola di dok si Jeremia, si Nehemia di son, ali Tuhan, patinggil si pariyommu, manangiho jojoku. Jala pasu-pasu au, namia di tonga-tonga ni harajaon, persiaon. Asa margugu au, lau patupahon, akadalan, lahu paulihon, Jerusalem. Lau paulihon, dongaku na di bagasan parsorion. Alani, dihamuda amang dohot dainang, na hinahulungan di bagasan goarni Tuhata, Tuhan Yesus Kristus. Molo mangadopi hamaolon hasusan parsoriok kita di bagasat tikion imana bui masa di tonga-tonga ni nguluon, di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni perkarejuan, bahkan di tonga-tonga ni huria, nang di tonga-tonga ni bangsoon, hata ni Tuhata madok di bagasan, bay may saluhun na gabedalan, diho lau jow-jow, dohot martangiang tuadupan ni debata, asay mana manusoy, dohot mangojar roham, jaladang dipaloas kita akan aporsea, hanya tinggal diam dan menjadi penonton, tapi kita akan hadir menjadi pembawa damai sejahtera dan sukacita seperti Nehemia, marhite-hite, narojo-jo, marsoba, tuadupan ni debata na badiay. Alay hubayem ma tuhita sada haha analisa songonon. Kajojod do hita iro kodongata tangyak ko juba asa buyaw songonon. Asa buyaw songonon. Usukum majuham muna. Alay siyan angkin na hubayen siya 200 salak. Dakya di tangyak ko ni manay. Lupa di bana. Contoh majunang. Iro ko Naomi ma tangyak ko jo amang on. Inna matu sasahalak. Kad dading gadoy asara martangiang kan. Alay kenyataan na lupa do hita manangyak ko ni. Dak tatangyak ko ni. Alam memang dak to dita na makuling di si. Kula nota do. Olo ba? Atau pied doy. Alay sa di jabu. Lupa do manangyak ko ni. Bakal lupa ho martangiang kan. Alay yang si Jeremia daw. Itur tangi doy si Nehemia. Tangi doy bana. Murong at tanya ko jawa na tanya ko mabutul jawa. Muldang itempati langsung. Anggo si Nehemia langsung. Di muldang arong bepergumulanmu, bereng mapergumulan ni dongammu. Asabuy ho martangiang doho takas di arupan ni. Buadon yang aka amata doho inata dison. Ibu to horo penaik pergumulan ni amata, ibu to horo penaik pergumulan ni inata. Bang gubo ino to rupetong dah terjuru pi ba martangiang kan. Aleng go stabo to pi jawabe. Laneng go jolo marang masyatusan. Alay dok dison ikot tabatu pa na songoni. Baru didok manotong mahita maniop baga-baga ni Tuhani nakpe di bagasan situasi dohot keadaan nasopola bersahabat dohot kita ingok ma ditiki ni Tuhani tiki ni Tuhani maselehet doi ditikina tuaka naporsea jelata ingok ma omma nagabi situhuna saluhutna songon naidok nakid di patujolo ni jamitai di Jakobus 5 ayat 16c didok ingo ma na margogo situtudo tangiang niya kapartigor molo di haburjuhon sahalinay na margogo situtudo tangiang ni partigor molo di haburjuhon. Jadi alani unang marnamotok kita na martangian. Manok tong ma. Ido hanguluatta. Ido hosata. Tangyakom manani ulam. Ulahom ma. Natinangyak. Doakan apa yang kau kerjakan. Dan kerjakan apa yang kau doakan. Ima juju tu hita di bagasat tikyon.
ai di jodoh hita gabi sinehemia di bagasan tikion menjadi pendoa siapat taringo tu pergumulan sudi jolma nang doho di tonga-tonga ni portibion. Amin martang yang mangita. Mauliate madiho ale Tuhan debata di bagasan Yesus Kristus doho to di porbadia. Madok mauliate hami tuho di bagasan tikion. Ala nunga patar hatam doho suaram Tuhan marsaringar di tonga-tonga ni persauran nami di bagasan tikion. Jala hatami Tuhan manugihon, manusoi hami, doot majou hami di bagasa tikiot Tuhan. Asa gabi si partangiak kami, alana radido ho Tuhan manangihon, tangiang niak kana porsea, mulo di haburjuhon, jala mulo di ulahon, asimaruham Tuhan di bagasan tikion, sahapum mahatami, jala patubu mai di bagasar roha pikiran do to dinami asaima Tuhan na pahehehon hapurseaon nami pakirimon nami doho tolong nami maradu poko Tuhan nang doho dongan nami jolma Tuhan asa marhite-hite Tuhan idaun nami ma akatada halongangan na siyako si patupamu di tonga-tonga niya ka pergumulan di tonga-tonga niya ka persorion na huadupi hami di tonga-tonga ni parangulonon. Asiroham Tuhan di bagasan tikion, paluas jala haradi mahami Tuhan, songos sinehemia, gabi si partangiang, di tonga-tonga ninguluon, laho mangadupi saluhudna, akan masa dot akaparsorion. Pinuji maho Tuhan, marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Martangiang mahita, marede mahita. Tangion aku pun asiro amjauh macai tarponjon rohakun di bangkodam dosa. Nang penania dosaku godang pe aja aton umodang asimi nagogo palu raon Naobado sasi noam alua nasa ulian sian sudeno sata. Galatia onum ayat sia imahata ni debata paborhatita lau pasahatun pelean tu adopan ni debata sonum mahata ni tuhata didok disi alai unang marnaloja hita mabahen na dinggan ay na manggotil do hita muse ditikina anggo sopargale hita nuaing ido sahat na tapasahat peliata di bagasan las ni roha.
Rimah ita jongjong. Ta pasahat ma pilihanon tua dupan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Di parhatopo rohanami dosian uduk ni rohanami. Hodo mual linasa ulibasa na mauliutus. Dison upasahat tami do pilihan hamolitun nami Tuhan. Sai jalo jala pasupasu ma pilihanon. Asagabi dala panidangion, parsauran, doho tulau nasiniroha di huriam. Bahen mangulu nami gabi pilihan na hobar tulomon roham. Jala parsidohot parohon harajom, holong hasitongat dohot hadamiom mudisadok portibion. Buhay maruhanami marhite-hite to dim. Asa sa itoktong madok mauliate tuho, di bagasan gorni anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sale lengi leleng na awon o Jesus tu aki o makapu rasa suden rogo amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajom, say saut malomoni roham, di Banua tongaon songon na di Banua Gijang, lehon madihami sedarion hangulua siapari, sesa madosa nami songo panesa nami, di dosa nidongan na mardosa tuhami, unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay ho dona pura Hamudi bagasa dame, jalo hamuma pasu-pasu sia Tuhan debatang, di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu, di sodakon Tuhan debata mabohina Tuhamu, jala asima rohana midahamu, di dopakon Tuhan debata mabohina Tuhamu, jala di pasaurhom madamena tutod di munabi. Amin.